Saluton, hodiau mi volas uh, condividi kun con vi la plesuron quion mi sentis pro la lasta libro quion mi legis. Anto quelcai tagoi mi fin legis citiun Juvelon, Latra do Carto, Caeties Problemoi, de André Cherpiot. Bueno, la autora esta streconata internazie, certe vi conas vi am audis pri li, li esas vera eruditiulo, kai uno la plei competenta e esperantisto non tempe en la tuta mondo. Sed ĉi tiu libro ne estas libro por komencantoj tutte ne se vi am finis la basan curson se vi am finis la daurigan curson se vi am comenzas lege literaturon se vi am usas sufice ofte kai flue nian lingvon kai se vi volas rafini vien usado de esperanto en vere eh, bona kai profunda maniero se vi volas capti la spiriton de la lingvo Oni nomas tion la spirito de la lingvo, tio kio esas propra al pura esperanto. Ien, ĉi tio esas libro do por vi. Ĝi enhavas plurajn ĉapitrojn kiuj volas helpi eh, uh, tradukadon el la franca lingvo al esperanto. Sed eĉ se vi ne regas la francan lingvon, vi Multelerdos de ti libro et sevisorrias nur se vi les atentas nur la esperanta e frase. e et sevine regas la frança lingvo. Chara ne temas nur pri traducado sed pre la pura usado de la lingua. Essas muitos capítulos, pre vorto, pre vorto com metado, pre gramático, que ali aferois. Se du capítulos esses almir lá ple interessa, não nua essas pre vortordo em esperanto. Li três bele profunda instruas pre lá vortordo em esperanto. Ka la dua estas pri la traducado de propriae nomoi ala Esperanto. Tio es es por traducantoi, por tradukistoi, ka ili solvas la problemon mirinde. do então, é tre interessa libro livro, cai tre é curioso a tese que defenda defendas latizon que ne existas perfeita e traducoi, traducoi tinha essas ne perfeita, cai tá men li essas contra o ir eraro e que o esperantisto e faras enlauzado dela Ofte li nomas tiu in eraroin idiotae, cretenae, absurdae, kai tiel plu. Do, li ne havas multe da pacienzo uh, kun tiu eraroi de esperantistoi. In la fino de la libro, li presentas antologion uh, de textoi, quium li consideras bonae traducoi. Sed et tiu i textoi, li diras, che ili ne esas tute perfectae eble. Do, tio esas libro de vera intellectulo. Tio esas libro por homo que u volas compreni la profundan usadon, la perfectan usadon de Esperanto. Mi forte recomendas gin al vi. La tradukarto kaj ties problemoj. Dankon al mia amiko Leandro Abraão, kiu indikis ĉi tiun libron al mi. Vere li trafis. Mi desidus alvi bonan legadon, cae dankon pro via ceesto in mia canalo. Curan saluton!